Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы тынгылаучула, биз бериулерибизде кёзюу-кёзюую бла миллетибизни фахмулу адамларыны юсюнден хапар айтханлай турабыз. Бюгюн да джаннетли болсун миллетибизни белгили адамы, джазыучусу Хубийланы Ахияны джашы Османны юсюнден хапар айтабыз. Хубий улу 1918-чи джыл Огъары Тебериде туугъанды. Атасын, анасын, сабий заманын эсге тюшюре, Осман былай айтыучан эди: «Атам мал бла кюрешген адам эди. Сыбызгъыгъа уста эди. Артыкъ да эски кюйлени согъуб, адамлагъа эжиу этдирирге бек сюе эди. Стамбулчуланы, Баракъны, Сафарны кюйлерин, дагъыда башха макъамланы биринчи кере эшитгенме. Анам Тебердиге келин болуб, башха элден айырылгъанды. Ол себебден анда шагъырейи, тенги болмай, юйюне, адамларына сагъышлана болур эди. Мыдах кюйлени айтыучан эди, эшикден адам кирсе уа, тохтай эди. Ол кёб джырны ким да сюйюб тынгыларча ариу джырлай эди. Алай бла школда къыл къобузгъа, мандолинагъа тюзелдим». 1926-чы джылны къачында джашчыкъ болуб Осман эл школну биринчи классына барады. 1933-чю джыл Къарачай шахарда рабфакга киреди. Анда окъугъан кёзюуюнде Осман къыл къобузладан къуралгъан кружокга джюрюйдю. Ол кёзюуде литература бла тилге, географиягъа эси кетиб, къалгъан дерслеге аз заманы къала эди. Осман 1937-чи джылны къачында «Къызыл Къарачай» газетни литература бёлюмюнде корреспондент болуб ишлеб башлайды. Ол сагъатда анда Ёртенланы Азрет, Байкъулланы Дауут, Бостанланы Хасан, Борлакъланы Тохтар, Эриккенланы Залихат, Кипкеланы Магомет, дагъыда башхала ишлей эдиле. Къызыл Аскерде къуллукъ эте тургъанлай, Уллу Ата джурт къазауат башланыб, Осман фронтха кетеди. Андан ауур джаралы болуб къайтады. 1944-чю джылдан 57-чи джылгъа дери устаз болуб ишлегенди. Андан сора Хубий улу областда Джазыучуланы союзунда къарачай джазыучуланы секциясына тамада болуб турады. Областны телевидение бла радио бериуюнден комитетини председателини орунбасары болуб да ишлейди. 1975-чи джыл джазыучуланы область организациясына секретаргъа сайланады. Хубийланы Осман литература, чыгъармачылыкъ джол ызын 16 джылында студент кюнлеринде башлайды. 1933-чю джыл рабфакда Ёртенланы Азретни башламы бла литература кружок къуралады. Кружок Хубийланы Османнга, аны тенглерине Орусланы Махаметге, Борлакъланы Тохтаргъа, дагъыда башхалагъа биринчи литература школ болады. Хар ай сайын чыкъгъан «Джашлыкъ» деген къабыргъа газетде, къол бла джазылгъан «Бизни сёзюбюз» деген журналда Османны назмулары чыгъа тургъандыла. Кружокга къошулгъанланы эм иги чыгъармалары область газетде басмаланадыла. Сёз ючюн, 1934-чю джыл «Къызыл Къарачай» газетде «Къызыл аскер» деген назмусу басмаланнганды. 1936-чы джыл Османны «Комсомол джырлы» деген биринчи назму китабчыгъы чыгъады. Ол джыллада огъуна прозада биринчи атламла этеди Осман. «Абрек» деген повестден юзюкле басмалайды. Повестни баш герою джаш литератураны да джангы героюду. Джангы геройну ишин, джашауун толу суратлар ючюн Хубийланы Осман къошлада кёб айланады, колхоз малчыла бла бирге джашайды. Аланы юсюнден очеркле джазады. Бийчасында ол сагъатда 47 колхозну къошу орналгъан эди. Анда уруннганлагъа «Малчы» деген къабыргъа газетни чыгъарыргъа башчылыкъ этеди. Джаш адамладан комсомол актив къурайды. Суратлау чемерликни малчыладан къуралгъан коллективи областда, крайда да олимпиадагъа къошулады. Бу ишге да джаш джазыучуну къыйыны келеди. Мында джазады ол «Бийчасында», «Анзорчукъ» деген очерклени. «Анзорчукъ» деб 12 джыл болгъан сюрюучю джашчыкъгъа аталгъанды. Ол къошда туугъанды. Элге да бармагъанды чыртда. Джырчыланы эришиулерине къошулуб, биринчи ёчню алады. Чыгъармада Анзорчукъгъа Османны уллу сюймеклиги танылады. Ата джурт къазауат башланнганында биринчи кюнледен огъуна Осман фронтда болады. Къазауатда чекгенин, сынагъанын 1959-чу, 64-чю жыллада «Аманат» деген трилогиясында кёргюзеди. Автор жашауну терен билгенин ачыкълайды китап. Баш идеясы Совет Союзну миллетлерини шохлугъуду, аланы бир иннетлилигин суратлауду. Къарачай жигитле орус, белорус, азербайжан, украин жигитле бла биргелей къанлы жау бла къаты сермеш этедиле. Фашистле бла сермешиуде капитан Соколов къарачай жашны Азретни къутхарады. «Аманат» деген романда Хубийланы Осман аскерчилени жигитликлерин, миллетлени шохлугъун толу суратлар ючюн кеси кёрген, сынагъан затланы юлгюге келтиреди. Османны эки проза чыгъармасы, «Аманатны» ючюнчю китабы бла «Адамла» деген повести, алагъа да «Ант» деген назму жыйымдыкъны къошсакъ, къарачай литературада не заманда да белгили орун алып туруучу адам ёсдюрюу проблема Османны чыгъармачылыкъ ишинде баш иш болгъанын, жазыучу ол проблеманы жашауда да баш проблеманы бирине санагъанын ангылайбыз. Хубийланы Османны таймаздан газетни бетлеринде жыйымдыкъ китаплада очерклери басмаланнгандыла. Артда жыллада жазылгъан «Дерт», «Жукъусуз кечеле» деген чыгъармаларында Осман устазлыкъны жюреги бла сюйгени кёрюнеди. Аны «Мурат», «Жылла» деген китапларында араб къыраллагъа, Турциягъа баргъан хапарлары, жангы назмулары басмаланнгандыла. Тюрлю-тюрлю темагъа жазылгъан назмулары, повестлери аны муратын, сагъышын кёргюзедиле. Жаш тёлюню совет патриотизмге, гуманизмге, интернационализмге юйретиуде магъаналары уллу болгъанын танытадыла. Хубий улуну жамагъат эмда жазыучулукъ иши окъуучуладан уллу жакълыкъ тапханды. Араб къыраллагъа, Турциягъа барыу кёп тюрлю адамлагъа жолукъдургъанды. Жашауну не жанындан да сынатханды, ачыкълатханды. Адамланы иги шартларын, тюз иннетлерин, огъурлу ишлерин китаплада толу кёргюзюп, ёсюп келген жаш тёлю аладан юлгю алырча, не кесекчик болушсам да, муратыма жетдим дерик эдим, дей эди Осман. Аны муратын толу ачыкълагъан бу сёзлери чыгъармачылыкъ жолуну магъанасын туура ачыкълайдыла. Литература иши ючюн Осман Хурмет белгиси, Миллетлени шохлугъу орденле бла, медал бла саугъаланнганды. «Адамла» деген китабы 1974-чю жыл Москвада орус тилде чыкъгъанды. Османны 30-дан артыкъ назмусуна макъам салынып, Къарачай радиону фондунда сакъланадыла. Хубийланы Осман Шевченкону, Чеховну, Шота Руставелияны, Райнисни, Маяковскийни, Охтов Абдуллахны, Кешоков Алимни чыгъармаларындан талайын къарачай тилге да кёчюргенди. Багъалы жолдашла, Хубийланы Османны юсюнден очеркибизни бошай, аны назмуларына жазылгъан къауум жыргъа тынгылатыргъа излейбиз. Акъ дарича кюркле бугъайла, къууат салып бютеу болгъанла, чууакъ кюнде жылтырай жана, къалай сейирликдиле ала. Тар ёзенле, жути къаяла, мен къарайма сизден кёз алмай, шоркъа суула чегип талала, жол салгъанма сизге тёзалмай. Чокъуракъча таза сууларым шоркъулдайла къая тарлада, ингирсинип кийик бууларым ойнайдыла тикде жарлада. Тар ёзенле, жути къаяла, мен къарайма сизден кёз алмай, шоркъа суула чегип талала, жол салгъанма сизге тёзалмай. Къайнап чыгъып бурма булутла илинелле жютюлеринге, ненча жарыкъ, ахшы умутла сиз тюшюресиз жюрегиме, ненча жарыкъ, ахшы умутла сиз тюшюресиз жюрегиме. тешиб чыгъама. Сыр ташланы саркъытыб джууама. Джол узакъды, мен ашыгъама. Таб джылны да джетиб озама. Суу тамчыларым, суу таязым, сизни да къоязала. Бар тауладан чыкъгъанма джолгъа. Мен билмейме, ары не тала. Шоркъаларым уралла алгъа. Сакълайдыла мени узакъда. Суу тамчыларым, суу таязым, сизни да къоязала. Сорушалла сууукъ шоркъала. Бар ёзенден кенгнге чыкъсала. Керек джерге бурулуб ала. Этедиле къуллукъ адамгъа. Суу тамчыларым, суу таязым, сизни да къоязала. Тенгиз этмез энди къурушха. Ол болмасын, кёл къалды меннге. Кече-кюн да джараб джумушха. Мен адамны сайладым тенгнге. Суу тамчыларым, суу таязым, сизни да къоязала. Таула кибик акъ кюртлени эрите, къыш джюрюрча бизге табады амал. Къамсыкъланы, чёрчеклени къарт эте, мурутхусуз алгъа барады заман. Кюн кюйдюрген чыгъанакълы къумлу джер, энди сюрюлюп чыгъады джаз сабан. Джалкъауланы, таукесизлени теплеп, мычымайды, кетип барады заман. Унутханла тюзлюк излейле бирден, урадыла зорлукъ джашаугъа табан. Тюзлюк ючюн жилтинден джюлюп эртден, тохтамаздан алгъа барады заман. Уятады эр Эркинликсиз халыкъланы, тенг болсун деп жер юсюнде хар адам, насып жашаугъа чыгъара атланып, сакъламайын алгъа барады заман. Энди заман узаялмайды бизден, бизни жанлыкъ бизге ишлейди тамам. Жаз ишинге хазырланчы деп тюзден, ашыкъгъанлай чабып барады заман. Биз заманнга болушабыз жетишип, ол болады жауларыбызгъа заран. Насып ючюн ёмюрлени кюрешип, зауукълукъгъа жетдиреди бу заман. Насып ючюн ёмюрлени кюрешип, зауукълукъгъа жетдиреди бу заман. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.